Boa noite pessoal, li ki sa ta fala é Elton, promotor di Boa Vista Produson e N sa ta pensaba si valia pena fazeba kel vídeo li, ma N txiga ku nha ekipa, nha ekipa, ekipa mesmu, nu txiga na un akordu e es pun ta ben faze kel vídeo li. Ma é tipo, nu sa ben fala di situason ki pasa. ki pasa en termu di atividadi di grupu. Nton festa di dia 29 ki era onti, dja nu tinha normalmenti 2 mes ta trabadja. En termu di artista, en termu di kuze ki pasa, é tipu, ami es manda-m presu di di artista. Artista ki tinha dadu mi fala antis, mutu mas antis pa N traze-l na iventu dia 4, ta kore nha tras, kel-li tanbe ta kore nha tras. Você ntende? Até porque N ba ter ku el la na praia, ta kóre nha tras, ta txoma-m tudu óra, kel-li, kel-la. Nton, N tive ki da-l un oportunidadi. Nton, kuzê ki ben pasa? I N paga-l se 50 pur sentu, N pô-l un párti pamodi N fika en dúvida. Dipôs, mi N pô-l kel otu párti, má inportanti N paga-l se 50 pur sentu, N pô-l na otel, el fika na otel, el fika ta kume di bons i du melhores, dés ki txiga li na Boa Vista, la na restauranti Surraskera. Obrigada, Joana, ki nha patrosina. Sempri di kurason Joana. I mi, i mi na kel kaxê ki N resebe N paga-l se 50 pur sentu. Dipôs kuzê ki ben pasa? 50 pur sentu, dos pasaji, estadia, otel i alimentason. Elton paga 50 pur sentu, Elton paga otel, Elton da kumida beju di melhores i Elton da mutu más di kel ki N ka divia, ki N faze. Bu ta ntende? I ben fala nhos kuzê ki kontise li na la na Check Son foi u siginti, nu marka Check Son pa 3 óra. Nhas tékniku di son ku ekipa di son sa ta faze montaji desdi kinta-fera pa tudu kuza pode ba be beleza. Nton, kantu ba faze check son, e era 3 ora. Anos nu ka tinha rider, no nu ka tinha rider. Pessoal, pa kenha ka sabe kuze ki é rider, N ta splika nhos. Rider signifika kel line-up, kel kuze ki es ta pidiu, sumu, agu i i bateria, free pass, kel-li, kel-la, tudu kes sena la. Ami N ka foi pididu nada di kel-la. Nton, primeru kuza é un falta di profisional. Profissionalismo, você entende? Pa se parti, pa parti di ekipa, pa modi ki da. E e txiga la 3 ora, tudu kolega staba la, si baterista, DJ Elton, e Jay-Z, e Stanley staba la, DJ ki ben di Santo Anton staba la, tudu rapaz staba la energia positiva, você ta entende? Ami dja N tinha 2 dia, 3 dia inda N ka durmi, ma N sta di firmi i forti. E falandu di na kel parti di artista kuzê ki sta ta pasa, I ami N ka ten satisfason pa mi pui print o sertus kuza. I en termu di artista, i check son foi markadu pa 3 ora. Nton kantu es txiga la, kantu es txiga la na la norti di Naus, taxi ba ba buska-s, traze-l, txiga la, beleza. Nton bateria, N ba da spirienti na bateria, Você entende? Obrigadu CP, obrigadu sempri nha tiu CP, obrigadu. CP ranja-m bateria, sai di si trabadju, ba da spirienti na bateria, es bai, es monta-m bateria. I dipôs ben parse gitara, nhos entende? Ben parse gitara, ki é di un brother tanbe, Firmeza, ki ben di Praia, ben toka. Manu, Firmeza, beleza tanbe. I rapaz di, rapaz di son ka kria aseitaba, modi el staba num presu. Nton, na fin, ba fala ku es. Es aseita pamodi senpri nu trabadja beleza, senpri nu trabadja fixi. Nton es aseita e rapaz di tekniku aseita faze montajen di di bataria, faze montajen di tudu kuza, bu sa ta intende? Es pidi inpresu, dipôs faze Elton, yow, no ta faze kontise, inportanti faze kontise, bu sa ta intende? Stanley Pirikitu, yow, senpri mural pa nhos, nu sta djuntu senpri. E kel artista. Nha nhos sabe kenha ki é artista? Cirilo, Rony Cirilo Rony Cirilo txiga la já bazofu An, e dixi di taxi An, un kuza Taxi entra dentu orta di Naus Bai dianti di palku para la bazofu Omi dixi di karu sa xintiba bazofu propi Txiga fla si logu Si txeki son inda ka sa Ami ka sa ta bai Ma manu Mo ku nu ta fai txek son si bo bo ka mandan kuse ki bu kre a N ba da spirienti na tudu kuza Bu baterista bu baterista N fal pa pa fika trankilu manu firmeza Ricky yo firmeza manu Deus sabe anos yo Ricky bai i el ki bai na karu tanbe bai arma bateria prepara tudu kuza Rony fla si ami si ora ka da N ka sa ta fai txek son tudu kuza Elton trankilu N fla rapaz nhos bai. I ken ki ta bai, bai. El ku Jay-Z es bai, es ba kaza, N fla pa es bai, ba kume, es bai. Dipôs, i Elton, i Stênio, Ricky, kes otu minis, tudu fika la ti noti djuntu ku mi. Es ba janta. N ka sabe kuzê ki pasa la, rapaz ba janta, es bai es sô, es fla-l pa e bai. E ka bai janta djuntu ku es. Dipôs, es ki sabe ses konversa la ki da. I nu tinha markadu txek son ku Stênio, pamodi Stênio tinha se trabadju. Nu tinha markadu txek son pa 8 i meia. Pa Stênio, Stênio fai ta sta la oitu i meia novu óra. Nton nu pui pa novu óra. Nton kantu éra, kantu éra oitu i korenta, N txoma, ma es ten ki sta ba fai check son. Es fla-m, es fla-m ma es sta la ta kume. N fla, ok, inportanti Stênio es sta la, dja fai se trabadju, es sta la ta spera. Dja pasa oitu i dés, oitu i 20, oitu i meia. Ku taxi la la na hotel ta spera e el el staba ta kumeba nton ka tinha nun artista ka tinha nada nton dipos dipos e N ta fla nhos tanbe dipos Cleo ki ta toma parti na xis kuza tanbe Cleo bai Cleo sai ba buskal na taxi ba buska ba toma uns kuza nton dipos N resebe un chamada di Cleo Cleo ta fla si Elton bu tene internet ami nha móvel ka sta ta funsiona pessoal. Você ntende? N fla, Não, ami, ami N ka tende nada, kila bo ta dodu o ke? Tipu, na brinkadera, você ntende? Kila fla si, entra net. N txiga, anti ma entra na internet, rapa, i Kleu ku rapaz Didi, Kleu, Elton, Jay-Z, tudu, i Ricky, tudu rapaz dja staba dja la. Es fla, Elton, yo, Cirilo ia kansela bu show. Você ntende? Cirilo ia kansela bu eventu. El fla, El ka sta ba kanta. Ami N ta fla nhos un kuza, tipu, ô Cirilo kanta, ô Cirilo ka kantaba. N sabe ma txeu algen sa ta bai pa ba odjaba Cirilo, ma N sabe ma maioria, ten txeu ten maioria, txeu sa ta bai pa ba odjaba Cirilo, ma maioria sa ta ba pa eventu ki mi N ta faze. I gaju, kuzê ki el faze é mariadu, pamodi el é ka produzi nha eventu. Mi ki da nha luta, ningen ka da nada nau. Mi ki da nha luta, nha sor, tudu kuza pa N organiza kel inventu i ki foi fetu dia 29 li. I en temu li di kel inventu, kantu e kansela mi automatikamenti N ben pa otel pa mi fala ku el. Kantu N txiga na otel, pesoal, N txiga na otel i N konku na porta, N konku na janela, N fla mi es fala ku el. El fla si, no, mi ka meste fala ku ningen, mi meste durmi, mi meste diskansa, kel-li, kel-la, ku monti kuza. Sa ntende? Nu tenta konku, tenta konvense, nada. N tenta ben fala ku si maneja, ma si maneja sta okupadu. Manu, obrigadu la tanbe senpri. Si maneja sta okupadu, a ti data na momentu atras, onti si maneja ka konsigi fala ku el. Sa ntende? Kel-la é un disrespetu, manu, disrespetu. Ka konsigi fala ku el, nen nada. Nton, i kuzê ki ben pasa? Ael, úniku úniku kuza ki manda-m txiga li é pamodi show ki kansela, é pamodi show ki kansela no. N faze kel vídiu li pamodi eventu ki kansela. Manu, dja no fala li papu retu di ómi pa ómi. Oi li, bu kansela nha eventu, manu. Bu sa ntende? Bu kansela nha eventu i kel-la nu sa ben ten grandi prubléma di otu fórma ki é ka mi. Nha ekipa ki ta ben rezolve prubléma. Ku bo, bu sa ta intende? Nha ekipa ki sa ben trata tudu kuza, pamodi mi gosi é ka so mi, bu sa intende? I, i, i otu kuza, ami ben sabe ma tive munti mo xuju la, la, la na kel meiu, munti kuza la na kel meiu, munti senas, bu sa ta intende? Munti kuza musturadu la pa faze-u ka ba kanta la, bu sa ta intende? Nton tive munti jogada, munti mo xuju la na meiu, kel-li, kel-la, tudu kuza. Ta dexa un avizu di sertu pa promutoris di inventu di Boa Vista, entri aspa, dja nhos sabe nhos é kenha, bu sa ta intende? Boa Vista. Nhos aguenta pamodi dia 20 Dja fla outro bes Boa vista nhos aguenta pamodi dia 20 Nu sa kai ku kaza é sold out aguenta ken puder.